ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤ ꯗꯦꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯌꯥꯏꯃ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ, ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯃꯧ ꯅꯍꯥ, ꯆꯍꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯅꯗꯦ꯫ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯛꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯂꯦꯇꯔ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯖꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯞꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ, ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯥꯔꯁ, ꯁꯦꯀꯦꯟ, ꯊꯥꯔ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯕꯜꯗ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯨꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯕꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯪꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯏꯁꯤꯠꯄꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯜ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯧꯁꯨ ꯂꯪꯅꯅꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯍꯧ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯧꯔꯥꯗꯒꯤ ꯐꯧ ꯄꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕꯇ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯌꯦꯟꯙꯧ ꯃꯄꯥꯟ, ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯃꯈꯣꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯌꯧꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯥꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯀꯧꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯏꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ, ꯐꯤꯁꯥ ꯀꯣꯟꯁꯤ ꯊꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯇꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯏꯌꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯊꯥꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯐꯤ ꯃꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯦꯜ ꯂꯪꯆꯥꯛ 16 ꯆꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯕꯨ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯄꯒ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯂꯪꯆꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯇꯥꯜꯂꯛꯀꯥꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯐꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯄ, ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯃꯣꯌꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯤꯊꯗꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟ ꯑꯀꯣꯝ ꯌꯥꯎꯊꯣꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ BSc ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯒꯦꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯂꯥꯞꯅꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯛꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨ ꯄꯣꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯞꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ
Tamoyai na aikoiromdagi halakpaga thengnaruduna phaudu dong dong sudokpire. Nungaitadana aina chengdu khaidokpirini. Tamoyai machin manau tarukki manungda yaimani. Mayambadi sarkargi thabak ama phangkhre. Nupi thikre tongan chakre. Manau nupa ahum machan nupi iton tonbi mama lukhrabi mabuk hanubiduga makhoi makhai ama ulhauri. Tamoyai hoigi imungi hingnanaba sendal lambidi mama ga mabokkana kaithen kangkan sabasini. Thabak kanna thiri phangdri marak marakta tuisandagi phangba paisa kharana mateng pangba natana sen thoknaba lambi leite. Apikpa senthokna wana puba imung oiduna lairaba setpa chaba maning thungdaba punsini. Lairai nangi haiduna basantana lakbada thenglonggano haibadi sukya yade. Thabak phangdaba paisa paidabadadi sumnatabu thengwa natte. Inthu biramduna chaina kaya khangaubasu loiba naide. Tamoyai su adu mangai mamangi sorok asobodagi hek wangmada leiriba thangnaba lekai ise Sumati da ngaujabani. Sahi mari manga sure Tamoyagi sithi kaya wahai kaya na ise Sumati da nungsi phongkhiba. Haujiksu tanja yengna leptri. Adubu awoibi oiba yaba wa natraga pakhum amata phangde. Tawbagidi ise Sumatigi nungsiba mataw amana nongmata Tamoyaida thina natraga sauna amukta haide. Harau harau loinai tinai mayam puminai nukminai langminai. Tamoyaina phagida awoiba hapsinduna lausing leina ise Sumatigi punggi mataw hek hek yengi. Ise Sumatisu nok noktuna kotok kosin leithok leisin machet maya yauna haraun adum khummi. Tamoyai nadi aikoida hek hek ninghannaba sakpham utuna hai. Sumatida magi nungsiba sukoi oiroi. Aikoinadi hai ise Sumatina Tamoyaibu nungsi soidna yarakhini. Aikoinasu Tamoyagi mateng panggani. Tamoyaina nukningdana nokba minok macha macha yauna hai. Nungsibana Sumatibu laksinba ngamloi. Aigina nungsibani magina minungsini. Nungsibana thamoi amata oiminabani. Minungsina thamoi masak khangbiba khaktani. Aigi khuigi phajaba waigi sumatpana magonda nungsiraba isei tabagi mahauduni. Tingang mathakta phamduna tabada fajagadaba isei leite. Ai thabak taude yum nong yui imungi phiyam phatte. Mana nungsibaga punsiga changdamnai. Ai tasengna khangi magi asumba wakhan asingba matawu aina ikai khumnai. Aina ningba tungjadaba haibasina aigi awatpanidana. Aigi ahoba aina minsinba ngamjadrabadi pamjaba pumba ithakiba tabani. Aina ikhiba wari macha saireng isai Sithigi waron kaya kaya Sumatibu mangna thamjaraga sagat chakhiba ngaktani. Adubu mana chatkhiba nimitta asirbat pikhinaba pibadagi hena thamoi chokpa wahi kaya thiba haibadani. Aroiba haibabu si mangaire magidamak. Ise Sumati luhongkhre haina singnabini. Inak karak khunba imungdani. Nupadusu thabak chauna tawi luhongbu nimitta kaina thinbigi badu amuktang yenghauge khanduna Tamoyai lambigi mataida leptuna ngairubani. Kaina ge hek thangnaba kardu start yadaduna mayamna inbaduda Tamoyai su phana sangna inba yauri. Luhongba thinba chakhraba matungda Tamoyai na nungaiba yaudana halai khalli. Phai magi asumba khongthangni nungai yaiphabi oisunu. Khitang haurakpa mitki pibu thingamdana tapna noktuna phathai.
Marakta tamoyay yamna nungaitana leikaigi leisabisingi marakta famduna tumin hek lei. Nisa sizinadaba tamoy sengba ing tapsaba leikaida chamna matam lenjaba tamoyagi nulukpa matawsina leikaina su yamna nungsi. Leisabisingna oinamda nobab hepa chatpa tamoyay adum yawi. Nobab hekpi telengi chorpon awangmudusu tamoyay na hekpi ragata chaba phangi. Hai chaba singju chaba adum yawi. Hanubisingi managda phamlubada hidakbu lansilakpadu haiboi haiteboi amuk aniraksu hekta chingtoi. Angang makai luhongwi sanabada khodengda thilamba doldusu tamoyay na maron chumna ngayaktang nungaina thindokpirami. Punamaki nungsibagi marakta tamoyay khoidagi yumlon manga chatlaga leibi chandanina mayek ama oina nungsiboina tawbadu tamoyayna khanglabasu thogsade. Tamoydata mapangan kanba thaunadadi maru kemba orodaba nungsibana wahanbadu ngamnabudi khangani haibabu khangphang khangdabuduni kijare. Nungsiba kainaba ningba thungdaba punamaki chainasidi khangduna ta leiraba wakaldudagi lapthoknabata honajaba yamna lapna madutana wadanaba upaini. Tamoyay upai asitabu kanna thiduna hingli. Tamoyay thabak amagi interview yaukibadu khalle hainaba haibet tabadagi leikai leisabising ine tonsu abok nayani su yauna numidang chak ising loisinara matungda tamoyay khoida koibu oina chatli. Phunga naiba chaksangduda borada phamba yaw phak segaibadudha phamba yaw chakcha phanda phamba yaw pik thalle. Tamoyay khoigi abokna harau jakhibana koi chen hek cheli ine tonna hairai. Nungaire iyana thabak amatang phangjabasi adubu aikhoidi ikut isa tekpa haibadu orani do. Nong hek nganbadagi iyana leikai thabaksi tangkhai amadi puribani. Santina hairai awoibani tamoyay office kumlaklaga nungtigi kuthoro ko sidagi amuka luhongkhardi adusu tokhardawni. Aduni ni bema chahi yamlaga thabakna punba haibado. Nahan makaina leikai thabakna punba haujikna aigina punba adudagi di amuk nupina puladaba. Tamoyay hoy abokna nungsina charai thida angawbasidi leikai naidreda. Mi nupina punduna mayam leinakhisidi. Nupina pule haibasi nupa masadi amata khangjade hainai. Nangdi khangna pundawribanina. Ungbra leibra amasu yaudrubanine. Mai taledako chaita. Karimata wabirunu. Kanadana talegadaw sarau punbra chingbra nakhoi da janajaro haiba amasu lakpa yai. Matamna purakpa thingbang ngamba pot nate. Tumil layune ikaidaba. Khangdrebe makoi nahasu jum makhadari leitrabanina ngahau thokibada mangai. Amusnagi matai manaw phunabadu hek thingnero male. Talaka oibaduda saisanga amana nungsi tumidu tap taba makai phubibadu ubada mana hosinduna khamlor male do. Adugadi amusnana unsinbiraktuna karina thaulai khamino nangi nupira haidana chaibirakla male. Upai leitadana tumina halak ye. Ngasai do nungsi tumbi laktuna tap taba makai kaplamlibani. Matong chadabu nupani sauno haidana managan gado mating pomadu ulamliba. Pare anawu mapo ama haibadu oradabani sidaidi. Sangga fataba tawdaduna leikai sitata lenjabagi afaba oradawni iyadi. Ngasidi tamoyaygi join tawbanamini. Leikai leisabising tamoyay na ahanba upis kawa yengba lai. Furit ahong khak leijabadu ngarang ningthina sudoklaga isti taktuna nana yalami.
machuda angobuna kuppa chek chatpa hap satuga khonggaw angobuduga setnanaba Chandani thawai yauna khantoi tamoyai su adum yai Sumangda Mangonda Laisabising Angangsing Irang Langi Tamoyai Ningthina Set Charaduna Thorai Wang Chaubanina Piron Nana Setlaga Thorakpadu Yengbada Yamna Nungai Jata Fajabanina Noklaga Amuk Hena Fajai Nupa Orabasu Mayamna Yengsilakpadu Ikai Poni Balana Hairi Tamoyai upisi khara lapamadi phadauba phajabase khara sangna utnaba Ibema second phau lejadaba aigidi laina salabani Tamoyai laina amuka hena sanba ma leire ngasidi kulas road asawbuda chatpa yararoi lambi mati ama thingbini maningi lepak anauba thonba lambi adon chatlanbani ngarang nahan nong yamna takhibagi leikomdi loihorabani Pai nupani dana bal lairam sunu lambi thinglam sunu leikhom thingna sunu punamak thingnaba tabani khuimu na makondagi thonggan wangma lana paithokbabu laigi lai ngakta thingnarobasu khangpote adugi sumathakta pakhangni thawak ahan makabani basanda singdu mapang onduna len mu kalam labasu aigona thengbada ising onja khadawni sidaidi Sorok achaubudu khongna phawbudi chatpa yagra khanduna yenglubani mate khardudi kanne hekta thingduna chatpa mayadre maningi lambi anaubududa chatpa matare jikar chatkibagi mayaida kuthaduna ising tungba lainang ngaktana pik thanduna lerektu ontokpa mong ama oiramle khongna chatpagidi khitang safarami Matai da tongkhatpaduda kan kanduna chatpada thoina kairamde Tamoyai na lambidu lanthokpo loigadaba phut kunmukta ngairaba mafamduda masak matau fajabi chumpiran sabi masa nanbi nupi ama leptuna leirami Tamoyai gi fijon nupidudagi nopra hanthana yengjai nopte chautoksei Maruti car amasu lambi mayaidada puthaduna leirami Daibarduna kanna thawgatnaba honnarami ngamde khunggaw chingkhatuna cheksana lakliba tamoyaida nupidugi miyeng thamlai atopa misu amatta lakte gari thawgatnaba honnabada lainangduda faina haiduna leibadu ubada nupidu pakhatpoi kapningboy tawraduna tamoyaigi lambi thatuna hairai warau yade gari ji ingkhatpa ka jitang yaubiramu Tamoyai khitangdi khanjanai ngaihaktang leptuna driverna thawgatnaba honnaribudi yengi thawgatpa ngamde upai leite Tamoyai changsinduna oi thangba chaka maningda lepi nupiduna yet thangba chaka maningda lepi Tamoyai ga nupiduga chap manana nonthaduna gari inba hawi gari du khangthok thawgatnaba honnabada kakhatpadi ngamdana Sakado ngakta unglakpada kakholakpa lainang singduna Tamoyai ga nupiduga pungthum thumi Garidu uchinna chinnadi kakhatle haibabu Tamoyai gi furik khangawdi masak kharabu uri mamaidudi machet amata udre Tamoyai mafi marondo amuktang hanthana yengluraga saunglip tauna nupiduda yenglai Lainang maraktuda nupidugi maithongi phajabadi uri ananba sari kezaribadugi amuk khallubaga tainafam leitabaga Tamoyai saungba khara amuk hanthai nupiduna haijai kamdauni thabak chapibadi oiramni phibamsida kamdauni yare yumda halaga amamu hongjarurage nupidugi mapuroiba driveruna Tamoyaida hairai Ekhodi yamna nungaijare adongi damaktadi othokna nungaijadre nupidusu pangsilai awoibani onthokna nungaitre yare hairamlaga Tamoyai tapna hankre gari dida thilodausu lambidu kijare nupiduna Tamoyai phidu
ꯁꯨꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯏ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯔꯞ ꯎꯄꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ, ꯂꯩꯈꯣꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯂꯩꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯁꯥꯠꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯐꯩ, ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯏꯪꯕꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯌꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯤꯇꯨ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯣꯏꯅꯤꯡ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇꯨ ꯕꯤꯐꯣꯔ ꯅꯨꯟ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯥꯐꯇꯔ ꯅꯨꯟꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫